Tunggu lagi bosku. Saat ini kita mau tutorial perakitan KD 400. Nah, kelengkapannya ini bos. Sama halnya dengan lubang-lubang yang ada di sini, semua ada bautnya. Nah, oke bos. Oke, ini akan kita coba rakit dan kasih petunjuk tentang tutorial perakitan KD 400. Ini giling tadi ini untuk rumah. Oke bosku, jangan lupa subscribe bos, like dan bagikan. Kiranya video bermanfaat buat rekan-rekan semua dan selalu terupdate tentang inovasi alat-alat teknologi pertanian lainnya. Oke, kita akan rakit. Nah, ini masukin ini jangan dikunci dulu ya. Ini jangan dibaut dulu. Cukup hanya nempel aja dulu. Karena pas kita harus dahulu masukin yang ini ke sana, ininya ke sana, sebelah sana. Nah, masukin ini dulu. Baru nanti dari ini bisa diatur masuknya seperti ini. Jadi tinggal dorong. Jadi nggak susah-susah lagi, nggak maksain dia. Oke, paham bos ya? Paham sampai di sini? Oke, next. Kita lanjut ke pengaturan. Kita lanjut ke pengaturan keras. Ini. Oke. Ini sampelnya bos ya, contohnya ini. Nah, ini di sini. Oke. Setelah itu kita akan pasang pertama sekali pambel ini. Ini. Ini belum kita kunci ya, belum kita kunci. Nah, ini ke mesin, mari mesinnya. Nah, ini tatakan mesin ya bos. Oke. Ini pengatur jarak tingginya mesin ke pambel. Oke. Nah, ini kontrolnya ini.
Itu ada mesin. Nah, sampelnya gini bos. Jadi ini tinggal begini. Sip. Ngerti ya sampai di sini bos ya. Nah, next kita lanjut. Fungsinya ini apa? Nah, fungsinya ini adalah pengikat tutup sambal. Sabar. Berfungsi sini. Tapi duluan dulu kita pasang. Oke. Seperti ini. Jangan nanti dibuat di mesin. Ada rekan kita kemarin dia pasang di mesin. Ininya Amsyong. Kita hanya kasih tutorial sampel pemasangan aja ya bos ya. Next, kalau udah punya kita lagi rumah angin. Nah ini begini bos. Oke. Ini di sini. Oke ya. Asya, ini ada bautnya bos. Oke. Nah ini caranya di sini. Oke. Baru kita masuk ke yang namanya tabung. Mana tabung? Nah, ini juga ada bautnya. Harus dikunci. Nah. Oke, paham bos ya sampai di sini bos ya. Beginilah cara perakitan KD 400 gini KD mini portable. Cocok buat rumahan. Ini kapasitasnya ini di angka gabay ya, kita bicara gabay ya, 450 sampai 500 kilo per jam. Nah, dia memakai penggerak di 6,5 PK sampai pun 9 PK. Oke bos ya, paham ya sampai di sini ya. Ini hasil tutorial kita menjelaskan cara perakitan KD 400 ini, karena banyak yang belum mengerti. Oke, salam inovasi. Jangan lupa subscribe dan bagikan. Semoga Anda bisa lebih berinovasi lagi. Good job. Welcome to Jengger. Sip.